Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat aphan semi neli ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Non Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Tharijit Kramsa. Non birta thepi lang pon-ik sinang. Ulukunchi Outpost raikom sakhi atum kepatirpi pon along Amri Chinthong VDP atum cherap chetudun pensi kepangthir asai keklem pon. Karbi Anglong pen Dima Hasao hemprek aputhak Winter Session Parliament along bill paponji aphan Kasdikom lapen kaprek prek hemprang asong atum MP Amarsing Tisso aphan kachetongdam. Result drop abong along keter kelonglok aputhak AJYCP atum pen Bokajan Sub Division SDO Civil arideng pinpur alo kepajirdam. Pipe production pen kabonda pen Karbi Lunkan Kimi Archan chipu thekthe pu prapjin pen rat ahonjai along vandap pu. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Hamren Court atum pen kapinkhat pon ateng pensi Nijang Karbi Anglong Ulukunchi Outpost raikom sakhi atum pen patirpi pon along Amri Chinthong VDP atum pen cherap chetudun pensi Chithi niphai 16 arni Chinthong Rongmarjong ahithi along karkok karphek ponsi Swachh Bharat Abhiyan mate kepangthir asai keklem pon. Labangso kepangthir pon along Ulukunchi Outpost IC Biplab Saikia lapen ke Amri Chinthong VDP in-charge Philip Ronghang pen Rongmarjong Center Committee atum pensi cherap chetudun pensi labangso kepangthir mesen pen pachun pon. Amri lapen Chinthong a VDP in-charge Philip Ronghang pen kepachini pon ateng lo putangte lapuson kepangthir ke ladak chot kali, kaprek kaprek adim along semi kepangthir asai klem pon ponji. Lasi pini asonthot kecherap chetudun ason thakthaksi kevang selang ke arni lapuson asai keklem pon along semi kecherap chetudunji aphan alangli ahin pen choningri pon. Amri pen Hemari Bongrung, Karbi Longri Abirta. Tar rong throksi, rong asar the bang throksi a area angkang along nelitum aphan angsong pen mate Hamren Court pen nelitum aphan hukum nangkipi pen ajoksi nelitum dak Ulukunchi Outpost IC Biplab Saikia alangli pen non neli VDP a in-charge Amri Chinthong Doramla an nelitum chingki chingvai chethan pensi IC pen nelitum banghini si akhoros biros kadokave ta chiri pensi nelitum lahai a dustbin selam ponlo. Lasi la dustbin kadokave ta nelitum kaselam pen adokan tin along lapen atovar adampro tin along ta nelitum tar ponlo. Lapen non dak kachetong Center Rongyangphong Center Development Committee Secretary President mate Vice President members atum ta dolo. Lapen nelitum VDP atum arloso a VDP lapen pinso a VDP nelitum dolo. Lapen la pini a program abangke nelitum police lapen ke VDP nelitum join cherap-pet pensi nelitum labangso department isivetlo. Lasi nelitum lahai along along Safai Abhiyan, Swachh Bharat Safai Abhiyan klem nangji. Lapen ke arong tin a center tin ta kachepangthirjir pen kapedo kapethak nangji. Lapen ke haladak kopinene aketer ake-er kapedodedetji aphan, lapen amethang methang adim kachesapha, lapen kachepangthirjir pen kedo pen bemar ajar anta kekomji aphan, lapen kaheno heno ahormu kapare thapthedet pen ka-unnoti mate aphrang kedam bom thekji aphan, lahai anta nelitum aprogram padopon nangji pusi nelitum aphan nangpinkhatsi kedamtang tarik 12, Paipai achiklo tarik 12 lo, August achiklo nelitum Langerdang along ta klemlo, Tharakunchi VDP, lapen ke Langerdang VDP, lapen Asukunchi, lapen Murti Farm kadokave chingrumsi haladak ta nelitum kedamtang tarik 12 arni nelitum pachun ponlo, lapen pini tarik 16 August achiklo ladak, September achiklo ladak Rongyangphong along nelitum klem ponlo. Lapen non kevangjilang nelitum keklem thuji abangke atarik abang nelitum pathik un-edetlang, hala sasu yun phruya aphan ta nelitum chesik nangkok apotsi Umlaper along biponji, lapen ke Langtuk apam along, Kungripi a-area Langtuk apam along ta nelitum padoponji. Laso kapadopon along nelitum un-an la Swachh Bharat Safai Abhiyan klempondet aphi nelitum sorkari gaonbura mate rong gaonbura atum anta hangtheiji, lapen arni nelitum aprogram themuchot kebiji abangke nelitum la child marriage lapen ke eri ke anti drug laso program ta nelitum biponji. Tin nelitum non Umlaper kapadodamji, Kungripi kapadodamji along sitame halabangso a center committee atum ta pini arni la Rongyangphong Center Development atum nangcherapdun sonsi, nangcherap nangchetudun pen ardi nangpidunji aphan, lapen lahai kadokave phrang anatthu kedam pen kadevelop ponji aphan la kadokave sitame nelitum chesik ponlo. lapen Karbi Anglong pen Dima Hasao arat atum arji dingklui pen akar-i ahemprek mate Article 244A prapjin pen epachun ponji aphan Chiti niphai 16 arni KASCOM lapen kaprek kaprek hamphang asong atum chelangsi MP Amarsing Tisso aphan chetongdam pensi non kevangji Winter Parliament Sessions along Article 244A a-bill paponji mate pachun ponji aphan alanglitum pen bill alo pajirdamsi chiningri pon. Lapen labangso a-bill prapjin pen pachun ponji aphan bor-i ponpo pusi MP Amarsing Tisso lamchak chipidun. Tok-e atum mada asi uchumi mada kardom pajirlo, kardom. Nanglitum lason a-news nangkenon apot, lason birta nangkenon apot. Nelitum pini non nelitum kedobom MP Amarsing Tisso aphan isi Autonomous State a-bill Lok Sabha along kemutji aphan nelitum bill pajirlo pini. Alangli dak chamber along. Lapen haladak Howraghat MLA Dorsing Ronghang ta dolo. Lasi nelitum ning arong lapen laso bill abang aphrang Biren Singh Tihut 2016 aningkan ta private member bill move lo. Lapen laso bill abang up to Lok Sabha business list nangkelelo. Lapen non aphi Horen Sing Bey ta nelitum pilo, Horen Sing Bey ta bor-i-olo. Seta hala corona case lapen government ta la-an do-o ta masa lang la-an un-e ta lo seta. La seta hala India President la-an ta suhi recommend nang, lo. Nangle, recommend nanglelo. Lapen laso ateng pen business list along kelepo la-an lo. Seta le un-e ta lo, seta lasi non Amarsing Tisso aphansi puthot itum chiningri piklo. Je alangli laso abang move nangpo. Lapen non kevangji winter season, November, December amo jitu session doji, haladak abang laso bill introduce po pusi nelitum ning thilo, lapen alangliphan chiningri. Lapen non nelitum along do, Karbi Adorbar do, KSA do, Karbi Riso Dorbar do, KARSA do, la nelitum, BSU do, Tiwa Dorbar. Student Union atum ta do, lapen si nelitum Ronghang sir atum do, la-an lo. Kote nangtum pini lo pidam ahut, MP kopine nangchechakdun do? MP nangchechak mari na kaunam ke bor-ipo pulo, ake labang atai klemtang a-bill, ako lapen lake prai hadak Lok Sabha business list an ta lihetlo, Lok Sabha ta introduce lo, lapusi non alangli klempo lason si na pulo, ako continue koripo pen nelitum ta alangliphan apor do aling request ponlo. Dana lagi. Thank you. Pardon. Lakha 21 Borjan MAC constituency keparlopon Khatkhati Longkathar along kedo SK Enterprise package drinking water vessel drop abong arlo along keter kelonglok aphuthak prapjin pen inghap serak nangji pusi AJYCP atum pen Chithi niphai 16 arni Bokajan Sub Division SDO arideng pinpur alo kepajirdam. Pinpur me kedamtang arni sitame lapuson batai batai lason bong arlo pen keter kelongpon sitame dolo. Bonsitame pini arni anta labangso SK Enterprise atum aphan thangnat akangsai avelang. Lapen non adihu sitame lason thakthaksi labangso bong keter along pen sitame longthulilo. Lasi SK Enterprise atum pen sonsi kaike sitame keter mate kase-ur alangsi customer atum aphan pajunbomsilang ma puta karju pedoponlo. Lapen jongsi komane abang resale drop alang kejun pen apran dam nangjuilo putangte komatsi adai che-enpo pusi AJYCP Central Executive a member Jitu Phukon pen karju pedopon. Anparta department atum pen sitame kechelangdun akenangsotlo puta alangli pen puthot jongponthu. Bokajan pen Rajiv Son Rongpi, Karbi Longri Abirta. আমি এই স্মাৰকপত্ৰত প্ৰদান কৰা দাবীটো হৈছে কি, খটখটিত কিছু এৰিয়াত কাঠফুলাৰ দৰে যি পানী ফেক্টৰী গঢ় লৈ উঠিছে, সেই পানী ফেক্টৰীসমূহত পদক্ষেপ গ্ৰহণ কৰিবলৈ জিলা প্ৰশাসন বিষয়াক আমি দাবী জনাইছোঁ। আৰু আমি অসম জাতীয়তাবাদী যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদে আজি ক'ব বিচাৰিছোঁ যে ভ্ৰিচেল ড্ৰপ নামৰ যি পানী ফেক্টৰীটো যি লংকাথাৰ এৰিয়াত যি অৱস্থিত বা পানী ফেক্টৰীটো তাত আছে, সেই পানী ফেক্টৰীটোত আমি প্ৰত্যক্ষ নিজৰ স্বচকুৰে দেখিছোঁ যে তাত যিসমূহ পানী বটল প্ৰস্তুত কৰি পেলাই বজাৰলৈ এৰি দিয়ে, সেই বজাৰত পানী বটলবোৰ যিসমূহ বিক্ৰী কৰা হয় দোকানৰ পৰা জনসাধাৰণে বা গ্ৰাহকে কিনি আনে, তাত অশুদ্ধ বিষাক্ত পয়জন নিচিনা পদাৰ্থ সেই পানীসমূহ বটলত ওলাইছে। আৰু এই তথ্য আমাৰ হাতত আছে। এটা নহয়, দুটা নহয়, কাৰ্টুনে কাৰ্টুনে সেই ফেক্টৰীটোৰ পৰা, ভ্ৰিচল ফেক্টৰী ড্ৰপটোৰ পৰা পানী বহু পৰিমাণে অশুদ্ধ পানী তেওঁলোকে ৰাইজক সেৱন কৰাই আছে। সেইকাৰণে আজি আমি জিলা প্ৰশাসনক তথা জিলাৰ যি খাদ্য বিভাগ আছে, food and civil supply অধ্যক্ষগৰাকীক আপোনালোকৰ সংবাদ মাধ্যমৰ জৰিয়তে আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ যে তেখেতলোকে এই পানীৰ যে মানুহৰ প্ৰাণ, এই কথাটো তেওঁলোকে বুজি নাপায় নি? সেই ফেক্টৰীটোৰ পৰা যি অশুদ্ধ পানী তেওঁলোকে মাৰ্কেটত এৰি দি পেলাই যে লাখ লাখ টকা কমাই আছে, এই টকাৰ কমিশ্যন কি? Chipu thekthe pinpen li kachetong, eko pailo bom. Lunkan sitame kabonda pon chihung pon bomsi Karbi atum lunkan kimi arjan sitame paprang dun bomlo. Lapuson thakthaksi Pai Productions atum pen Karbi lunkan kimi chipu thekthe pu Karbi lunkan kimi kabonda pon patang ponsi non kevangji Phre niphai 10 arni rat ahongjai along sitame vanpi pon thupo. Labangso lunkan arjan along sitame Jirjali Timungpi lapen Ram Teron atum pensi lun jirpi ponlo. Lapen labangso lam arjan along kacheparjan dun abangphu atum labangke Sarbinong Tisso lapen ke Rosni Pradhan atum pensi cheparjan ponlo. Pini Karbi Longri Abirta abangke la-an abangsi kangtonpiklo, dome thakme, kardom.